tabang. Pirmeng kuyo bisan asa pa man, sa atong mga damgo walay kapusan. Barkada ta sa kalipay ug kasakit, walay biyahay bisan sa kalisod. Barkada ta hangtod sa katapusan, sa pag-abot sa adlaw na magtuban. Mga plano nga atong giskwela, nagatupang sa unahan walay kahadlo. Bisan pa og walay klaro nga padulngan, ang barkada naguna pirmi nga malipay. Barkada ta sa kalipay ug kasakit, walay diyaay bisan sa kalisod. Barkada ta hangtod sa katapusan, sa pag-abot sa adlaw na magtuban. Mga kahinumduman nga dili matangtang, sa pagsulod sa kahilom sa kasubo. Apan bisanon sa pamanang pagbago, barkada gihapon mag-abot sa tagsa-tagsa. Barkada ta hangtod sa kalipay, walay diyaay bisan sa kalisod. Barkada ta hangtod sa katapusan, sa pag-abot sa adlaw na